Hello mga angkles, na for today's video lang tahon-tahon paano magluto ang aton mga angkles ang lechon kag tilawan ta karon kung namit ang ilang luto mga angkles no. Ang ini nga lechon angkles fresh from nature niya angkles siya kay walang halong chemical niya mga angkles, original niya nga baboy angkles siya, native ni angkles, native. Ang ginadabok-dabokan ni Uncle Rapi ang dabok mga angkles, amo man ang patiyog-tiyog sa ako man nga isa pagid ka angkles nga si John Leonard Igonio. Kung makita mo mga angkles sila ginapermi nga duwang tandem niya magluto sang lechon mga angkles siya kanamit namik di sila magluto mga angkles siya. Kag shout out pagid sa isa ko angkles nga kapyot sang tukod mga angkles o si Kennedy Pejingko mga angkles. Makita mo angkles sa video angkles ginabanya-banyahan angkles para bala magnamit pagid ang iyang sabor mga angkles. Holan tawa bala angkles ang gapula-pula ng agi sang baboy. Dugay luto na ni mga angkles sa tilawan tanan dugay-dugay. Nag-ilis naman ta driver mga angkles kay nakapoy na si John Leonard Igonio, si Kennedy Pejingko naman naging himo naton driver mga angkles. Wala pa gani maluto mga angkles, may hara kami dayon nga first customer mga angkles. Samtang nagatiyog ang aton nga lechon angkles, ma-shout out ko bala na shout out kay Rapi Janel angkles, kag shout out man kay Uncle Christopher Hinoraga. Bukan namit nagidyakan on ang lechon mga angkles siya, nagapula-pula nagidya kag perdi kagya ka juicy, nagatulo-tulo nagid ang yaya nga mantika mga angkles. Man tawa bala angkles, perdi gidya ka namit lang tawa. Siyempre hindi mo kung paperdi mga angkles, mapatiyog-tiyog mo ko bisan kadali lang matilawan ko man. Samtang ginapatiyog ko mga angkles, ginabanya-banyahanan ni Uncle Rapi kay lapit na lang gid maluto mga angkles. Salang kami tinigang mga angkles, wala pa gani mga pila ka minuto mga angkles, nagakadlaw si Pre Rapi kay amo ko tigang luto na dayon mga angkles. Do kay posible mga angkles ulan tuwa lang ko sa lechon ka perdi gidya ka namit na mga lechon nam gidya bita may gidya angkles siya rin namon mga customer mga angkles. Wala-tulat gidya luto namon nga lechon mga angkles, gidya bakito na ni namo. Shout out sa amon na customer nga si Idok Murata kag si Gijon Gimbas mga angkles, bugo ginabakit na nila mga angkles kay luto na nga ton nga lechon. Gahulat-ulat na lang sila nga lasaon. Shout out na kay Kennedy Pejingko ang manugputos ang lechon mga angkles. Ara naman ko napatulo na namon ang lechon kay dugay amo na ni nga chapon mga angkles. May nakasikisan pa ni namon para bilang nami pagid ang inyo kaon mga angkles. So shout out kay Pridok kag kay John Leonard Igonio, ang grabe gid ang kiskis ya kanamit nami kay tilawan ya ko namit kita po ganti garag ko na agi sang lechon mga angkles pala kanamit nami kay katama lechon kami nami kay samtang ara na sa lang isa angkles ang lechon mga angkles. Gasukan na si Kennedy Pejingko para sa amon nga pamahaw pagkatapos namon lasa nara na ginampisanan ni Uncle Rapi ang lechon lasa mga angkles. Sinalili pa kung luto na hunilaw pa pero luto na kay mga angkles. Hasta diri na lang ang akong vlog mga angkles. Sakit na naman ta dason na madamo nga salamat sa inyo nga suporta.